Ngaluenga mata upu se fulfa o le sauana o ia Paulo ma panapa Ikonio ma Lusa. Sai Ikonio i la ua ulu fale faatasi le sunako tangata Iutaia. Ua upu fo ina la launga ai ua faatuatua i Iutaia ma eleni e tuatele lava. Ai peitai o Iutaia le faalongo. Ua latou faauso atu ma faaita atu i loto tangata onu ese i le auso. O le mele ua nonofo loa ai i la ua ma tautala faamalosi atu i le afionga le alii. Ua moli mau mai o ia i le upu o lona alofa tunoa ma ua foa ia faia failonga ma vavenga i o la ua lima. A ua vaelua ina le moto tangata i le aai. Ua ia Iutaia nisi, ua ia apostolo nisi. Ua taupule fo i tangata onu ese atoa ma Iutaia ma o lato walii e fasa ua ma fetongi ate i la ua imaa. Ona iloa ile o ila ua, ona la sola ile ilusa ma teipe, o ai o luka o nia, manu e vangavangai, ua fola ia ile tala lelei. Sa nofofo ilusa le tasi tangata ua le lavai o na vai, ua pipili talu lava o na whanau mai, ele isavali lava. Ua whalongo mai le nei tangata ia Paulolo tautala, ua pula to antu o ia ate ia. Ua iloa fo iwa ia te ia le faatuatua e malolo ai. Ua fai atu ma le leo tele. Ina tu sa o ia o vai lunga. Ona oso le o ia masavali. Ua iloa fo ia le moto tangata le mea ua fai e Paulo. Ona alalanga lea. Ile ngangana luka o nia. Ua fapeane. Ua fio i fo atua ia te itantou. Ua peini tangata. Ua whaingoa atu fo ia i lantou ia panapa o seu. A o Paulo o he reme ia. A wao ia o le autu o upu. A o le whaitaulanga seu. O le nai luma o la lantou a ailo na malu. Ua au mai e ia o povipoa ma pale i whaitotoa. O le a osi taulanga o ia anto ma le mutu tangata. Ua whaalongo ia i apostolo o panapa ma Paulo. Ona lasa e ia leo la ua ofu, ma feosofi antu le moto tangata, o loo ala langa i la ua whaape antu. Ali ie, se ala me ua utou whai ai nā mea. O tangata lava i ma ua nei e tutusa ma outou, ua mawholafola antu le tala lele i ante outou, i outou la fua i nei mea le au ngā, ma liliu mai i le antua soifua. O le na whaia le langi, ma le larolangi, ma le sami, ma mea umalava o iai. O le na tu ufa italiano umalava o ngā tangata ua mawai atu. La tau te sava vali o la tau lava ala. E ui lava i lea, ua le tu e ia o na whailonga. I lona anga le lei mai, ma foa i mai, o ua mai le langi ante i tātou. Ma tau sanga o fuanta le tau, ma ona ua whaamali lie i o tātou loto i le me ai ma le oli. O loo whai antu nei upu, se manu a le mawawao ai i le moto tangata, ia so ia le whaitaulanga mai i ante i la ua. A ua mai tangata Iutaia mai Anetioka ma Ikonio, ua lato whaalalo ane i le moto tangata, ua uma foi ona fetongi ia Paulo i maa. Ona lato tosole i ante ia i tuole a ai, whaate i lanto ua oti o ia. Ua vangavangai o ia le au soo, ona tūle o ia i lunga, ua alu le a ai, o le tai au foi ua lao antu ai ma panapa i teipe. Ua uma foi ona la fola le tala lelei i le a ai, e toa tele ua fai ai ma soo, ona lato e foi le ilusa ma Ikonio ma Anetioka. Ua whaamalosi i loto le au soo, ma apoapoa i antu ia tu mau i le whaatuatua. Ua whaape antu foi, o puapua ngā e tele tatau o na tātou sawa tu ai i le malo le atua. Ua umona tofia i la ua to e ina mo i la tou i lea e kalesia, ma lea e kalesia.
ua tataloma ana popongi, ona latu ina atu leo i latou i lea lii, ua latou whaatuatua i ai. Ua uma ona lau iana i pisitia, ona oole i pafulia. Ua latau talatu fo i le upu i pereka, ona lao i fole i Ataleia. Ona fo lau atu ai lea o i la ua na i lea mea i Anetioka. Sa lau atu ai ina uatu ina atu ai i la ua, i lea lofa tu noa o le antua, ona o le ngā luenga sa la whaia. Ua o fo i la ua, ona la whaapotopoto ina leo le ekalesia, ma whaamatala ina atu mea umana whaia e le atua e i la ua. Malona whaava noa le whaitotoa, o le whaatuatua monu ese. Ua lano no foi foi po e tele whaatasi ma le au soo.